Predstavniki Ligi Parastoh u Skupštini Srbiji pridali svojo vymahanje, že by še zo skupštinskej proceduri takoj podsahnuł predlog zakona o poljoprivrednej žemi. Lider Ligi socijaldemokratov Vojvodini Nenad Čanak novinarov hvaril, že parasti prišli do Beogradu, bo su vyražiť svojo nezadovoljstvo zo s predloženima zakonskima rješenjami, a pred Skupštinu prišli pretože dumaju, že tot problem treba rišiť prez instituciji sistemi. Parasti pozberani kolo asociaciji poljoprivrednikov i drugih združenjoh i nješka probovali rušiť na traktoroch do Beogradu protestovac protiv predloha zakona o poljoprivrednej žemi. Policija ih, jak je včera, zoparla u tej namiri. Zastanoveni su na drahi od Zrenjaninu u Beogradu, medzi Suboticu i Bačku Topolju, na drahoh pri Čenti i Kikindi. Traktoristi probovali prebis blokadu, ali je ih zopar kordon policiji i žandarmeriji. Poljoprivredniki protiv každej fajti politizaciji ih nezadovoljstva. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i ljesarstvo Branislav Bogaroški vyjavil, že parasti jednohlasni u vymahanju, že biše zakon o poljoprivrednej žemi podsahnul zos proceduri. Ministerstvo poljoprivredi hvarelo, že je porihtane za rozvarku, ali je nje i za rigidnje rješenja, a u tej hviljki stanoviska diametralno protivni, hvaril Bogaroški.